Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Hodiaŭ estas la tago de la memoro pri la holokaŭsto. Kaj mi volas tuj iri al la medito kaj poste komenti. Do restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi el tiron el la traktaĵo Humanismo en la versio lasta do el la jaro 1913. Kai mi legos el la sekcio dek. Paĝo 342. Consciente che religio devas esti nur afero de sincera credo, sed ne ludi la rolon de hereda genta dis igilo, mi nomas mia religio nur tiun religion au religi anstatauantan sistemon, ie quiu mi effettive credas. Zamenhof volis analisi, ebbe ec besonis analisi, sian tutan vivon la demando pri iudezzo, au hebreezzo, cai mi ne povis eviti rilatigi la tagon della memoro con la voio che un Zamenhof desegnis sian tutan vivon rilata al tio. Char shainas al mi che ni vivas nun tempe paradoxon. La besono memori povas glorigi la victimo in kiel speciala in kai ni kiel esperantisto riskas fali en citiun truon sam kiel victimoi estus pli virtoplenai nur pro sia stato la tuta celo della tago della memoro estas che tiu eventoi povas ocasi de nove sen depende de hereda genta origino kaj do ni estu singardai char almeno en Europo la tago de la memoro estas parto de nia historio kai historio estas pli ol memoro. Ni devas memori por construi historion. Do memori estas la unua pasio la omi. Necessa pasio, sed ne sufficia por construi historion. Ni ne limigiu al memoro. Dankon pro via attento. Gis morgau. Kai kiel ciam, antauen, sen fine.